Ok, mamy kolejny dzionek. Dzisiaj już ta właściwa pętla, powiedzmy mazurska. Jesteśmy w Wilczym Szańcu po kempingu. Kemping spoko, fajnie. No, już widać, że jest pic zrobiony tak jak trzeba. Sanitariaty, toalety, no bomba, wszystko jest ładnie zrobione. Piękne miejsce, fajne, aczkolwiek komary, kurde, tną jak szalone, że tak powiem. Zebrane. No i zobaczymy, czy dzisiaj z tą pętlą jak wyjdzie, jak będzie to wyglądało. No nic, trzeba jechać i zobaczyć, co się będzie działo. Tak to dzisiaj wygląda. Miejmy nadzieję, że się uda. Fajnie by było. Cała pętelka. Tutaj było Mazurki, aż wróciane Mida. Giżycka, Węgorzewo tu przy granicy. No i cel Stańczyki, most Stańczyki, wiadukt.
could I know it would be goodbye, my love? When did the close of forever come, my love? All I recall was a stare that was vacant and cold. Where did the spark go, the warmth that once stole my soul?
Kolejne te bunkry, teraz monerki. Dawna kwatera wojsk lądowych Wehrmachtu, bo tam prędzej wyciszanie, są Adolfa, te sprawy, sztaby. Tak, dosyć dużo zachowane, więc będziemy mieli co zwiedzać. Coś tam się zobaczy. Dobra, to już nie ma odwrotu. Aha, tu jest makieta całych tych pomieszczeń. Taka wizja artystyczna. Kazał na śmierć 10 obrońców Poczty Polskiej w Gdańsku. Zresztą jak one robili te czołgi, one nie chciały jeździć, działać. How could I know it would be goodbye, my love? When did the close of forever come, my love? All I recall was a stare that was vacant and cold. Where did the spark go, the warmth that once stole my soul? It seems the glow from within your eyes is gone. I never knew they could also lie far gone. How can a heart just forget what's kept? No i proszę bardzo. Jest hotel 5-gwiazdkowy? Ty czekaj. Ty, Przemek, a gdzieżeś takie błoto w sprayu kupił? No po drodze! Na GS-a. O, show! Bo show mówisz, dobre jest? Pierwsza klasa ty, no, prawie jak prawdziwe. Ten ile tego sprayu nawalił, zobacz, ło. Kurde, no. Masakra. No, tym oto humorystycznym akcentem robimy kąpiel. Like a chemical fire, the flame won't die.